morning, phung kaham jotono no tei salam sugo tini ani chikonsa vlog o. Mui songna tongo phungni. Iko mui songnai. Yango hinkhe ani abikhi baja khai tongo, iko bwtwi bai eko sabjak, sab, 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 sabai de abikhi bai bwtwi. Ang thokjago, sab thogo ta norok bo chai nai. Chaya khorok kaisa. Watwi watho watho wng tongo, ekdom nokha kosom wngwi thajing khe tei som som khe watwi khe baino thangkha. Thusuka, thusuka, thuwi bachaui tabuk hinkhe mungphai khe chanani miya buisoro paithaimani mela o, buisor mela o. Hamko chana bagwi thaini chirikhok tongo, oyong nong mungphai chana do hinwi bongni nogo phainijak ta. Gai, abono rai rikha na bini ma hwnkhe bono amo chana hinwi phai tongo. Mokol, thwi bachakhe mokol mokol wngkha chaya bini mwkhang. Ang sari yare sakla. Tole anum sar de. Samis kere jete. Samis kere ja. Oro tam jin thana ko. Mapo. Sakuli songda. Tai he. Tutui, abo tutui, tutui sakla. Ha? Tam pha. Phaiya phone khayo ang khayo nayo. Tutui ya. Kuli hasina. Mela raire sari ma, raire sari ma tui hwnna ha. Ha? Kaham no raire sari hwnka. Bolo sini khe manja. Ano rara we. Boro na hana ne. Phai sai sai nai phal ko pa je hne dam ko pha tongo abo. O to ni banya ko rohoto ta. Ya ko rang to. Hamna. Bibi rohoto ta no. Bolo ka chikhlai doan ta. Ani banya dai rohoto. Thok ya sa tu ya kle. Abo no kok sala di ta, ha, no kok sala ya hwnkhe. 35 khe mano, hwnwi paikhe mano ba, tei chai mani. Tapono khaima mle. Wngo, kwtal kwtal ni painani. Ha? Mungna. Thangma kwtal kwtal. Ang khe sao ta ta. Thangma kwtal kwtal. Ha? Oi, ko paisoro da homa liura. Haja kaisa nang sakapla ni baba. Rang kwrwi kho, rohora na. Phur chamani. Sal chak chak mayang bwskangni. Ari, koto. Chamo athuk ri. Sabka phola. Phone aje nai kok salai salai. Ha? Usuku pa kudu bani le usuku thangka. Ngi mukri sare he suka ang bini diboro sanam se diboro thok tong thok yango. So misti kotor mani. Ani usuku tala nukha. Misti kasi kotor mani. Kate misti kotor jara bo. Tala nukha no. Tok sara hari. Mahamo so uri di kalan thangka tok. Ta, ta monamsa. Bo pun bukur sai diba? Pun bukur mon monamsa ang bo. Wa cham chari riya ba tugoi. Mung khor bwswk le sinang tong ya ko. Ato koi na tugoi, ang kok tugoi ma hamle. Bwsa aswk basina sui si tokha. Pun bukur mwnam. Abo akhor ko thang te khal tongo. Oh, bazar thangwi de mwnamjak. Bazar twlangjak kho. Oh ma, bazar thangwi ang phalma di, tei tok bahan phalma di, wngkha tei mwnam bo. Tugoi di bono. Aphuru. Yago se dohor ni himba se. Kamno. Mairum sanai ai. Borok. Miya na hai khe bo hiji ang tini. Ei, bo khai wngkha tu. To sade, nang kok rok. Saye. Abo khe diboro thuya, diboro thukha hwnkhe manwi chana muchungo thui burum baram bwtwi hai mung khoroksa kha. Tabuk teisa chai tongkha birani. Thuma. Birani bo bongma mai bai mui hai nong birani chaliya ma songno songmani. Ang songni khe laijago. Sa saya no saya, sa ta no sama saya no sa sai jona ya. To atra sai tongmani kha ba. Hai ban thoka, sai phano thoka, mui bo thoka, mai bo thoka. To phano bazar ni hai le ta se mai belai mun thoka ta kisa. Mani mang char mung tong thui bwsa kha hwnkhe. Abo khe nang thuya di borok. Tini kono kada muk jeb thuna mung suka hinwi rokha himani muk jeb lai kha. Hambo sosai si. Eh, kare phikya? Open kore. Aya, the khoye.